Республикӑри шкулсем ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне хатӗрленеҫҫӗ, классене юсаҫҫӗ, ҫӗнӗ сӗтел-пукан, кӗнекесем туянаҫҫӗ, шкул столовӑйӗ валли пахча ҫимӗҫ ҫитӗнтереҫҫӗ. Михаил Игнатьев та Красноармейски районӗнче пулнӑ май чи малтан пӗлӳ ҫуртне кӗрсе курчӗ. Красноармейски районӗнчи Чатукасси ялӗнчи шкулта паян 40 ача вӗренет. Тӑхӑрьялтан вӗренекенсем ҫӳреҫҫӗ кунта. Апла пулин те пӗлӳ ҫурчӗ тулли хӑватпа ӗҫлемест. Пӗлтӗр кунта шкул умӗнхи ушкӑн уҫнӑ. Пӗлтӗр эпир район бюджетӗнчен 200 пин ятӑмӑр, 278 пин республика бюджетӗнчен йӗркеллӗ вунӑ сехетлӗ дошкольный группа ӗҫлеттерсе ятӑмӑр. Ачасене шкула халиччен те хатӗрленӗ. Анчах пӗлӳ ҫуртне вӗсем икӗ-виҫӗ сехетлӗхе ҫеҫ килнӗ. Ашшӗ-амӑшӗ ыйтнипе эпир халӗ 3 ҫултанах илетпӗр ачасене. Ачасем килес текенсем пирӗн халь 3 ача шкула карӗ. Унтан килес текенсем черетре тӑракансем пур. Сентябрь тӗлне пирӗн 20 ача пурте халь списокпа заявлени панӑ. Шкулти классене ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулне хатӗрлесе ҫитернӗпе пӗрех. Анчах республика Пуҫлӑхне ун пахалӑхӗ тивӗҫтермерӗ. Хӑш-пӗр кӑлтӑка тӳрлетме вара укҫа-тенкӗ те кирлӗ мар. Ҫитменлӗхсене тӗллесе кӑтартма та ӳркенмерӗ республика Пуҫлӑхӗ. Шкул ҫуртне 30 ҫул каялла тунӑ, тулаш енчен вӑл пит илӗртӳллех мар. Никӗсӗ кӑмпаланса тӗпренет. Ачасем уҫӑлма тухакан вырӑнта хӗвелпе ҫумӑртан сыхлакан веранда пур. Анчах ӑна та кивӗ хӑмасенчен тунӑ, сӑрламан. Михаил Игнатьев пахча-ҫимӗҫ йӑранӗсем тирпейсӗррине те палӑртрӗ. Ачасене килте ашшӗ-амӑшӗпе ӗҫлеҫҫӗ-и? Кунта учительсемпе пӗрле вӗсен ӗҫлемелле. Вӗсене ҫителӗклӗ шӑварманни те куҫ кӗрет. Шкул ҫумӗнчи пахча вара ашшӗ-амӑшӗн укҫине самай перекетлеме май парать. Пӗлӳ ҫуртӗнчи столовӑй валли ҫӗрулмине те, кишӗр-суханне те ҫитӗнтерме май парать вӑл. Михаил Игнатьев шкулти пуш пӳлӗмсемпе малашне мӗнле усӑ курмаллине те палӑртса хума ыйтрӗ. Унсӑрӑн ӑна тытса тӑрасси бюджетшӑн ытла тӑкаклӑ пулӗ. Ҫӗрӗҫӗ районта пурӑнакансемшӗн те, муниципалитет хыснишӗн те тупӑш паракан тӗп ҫӑлкуҫсенчен пӗри. Красное Сормово хуҫалӑхра акӑ ҫӗнӗ йышши вите тума пуҫланӑ. Ӑна ҫулталӑк вӗҫӗччен хута ямалла. Паян кунта 270 пуҫ выльӑх тытаҫҫӗ. Ҫӗнӗ ферма валли хатӗрлес пӗчченлӗх пурсене, хушма пурсене, лайӑх хушма пурсене. Ҫӗнӗ витене 300 пуҫ валли молокопровод вырнаҫтараҫҫӗ. Эппин, кӑшт ӳсӗм пуласса та кӗтме пулать. Анчах хальлӗхе районӗпе илсен какай тата сӗт туса илессипе кӑтарту чакнӑ. Ҫакна ҫынсем хаксем йӳнӗ пулнипе сӑлтавлаҫҫӗ. Сӗт хаксене хӑвартмалла, син хӑвӑрӑн та ыйтмалла. Вот республика Пуҫлӑхӗ килсе кайрӗ. Памастпӑр терӗ каларӗ. Все. Тӑпӑрчӑ тума пуҫлапӑр терӗр, ҫу тума пуҫлапӑр терӗр, сӗтне памапӑр терӗр. Пӗр 3 кун памасассӑн вӗсем хӑйсемех сире хӑпартса параҫҫӗ. Район администрацийӗнче иртнӗ ларура та ҫивӗч ыйтусем хускатрӗҫ. Хӑш-пӗр организацире ӗҫ укҫи пӗчӗккине, ялсенче спирт хутӑшлӑ шӗвексем сутнине тата ҫул хӗррисенче курӑк ҫулмаллине, ялсене тирпейлемеллине палӑртрӗҫ.